Helo, fi ydi Alaw o Priodas 5000 a heddiw mae gennau rhyw 3 tip I chi os da chi newydd ddiweddio a dim syniad lle I ddechrau. Tip rhif 1 ydi pwyllo. Mae mor hawdd cael eich tynnu mewn I holl gynnwrf y peth yn syth ar ôl diweddio. Mae llwyth o bobl siŵr fod yr eiliad yma yn gofyn I chi lle mae'r diwrnod mawr, pryd mae o, pwy fydd y bridesmaid, pwy fydd yr best man, ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Triwch pwyllo a peidio gwneud unrhyw benderfyniadau bach neu mawr ar hast, achos falle difaru newch chi chydig bach lawr y lein. Just mwynhewch cyfnod y diweddiad. Tip rhif 2 ydi cynllunio. Falle bod hwn yn swnio yn andros o amlwg, ond mae mor bwysig cynllunio reit o'r dechrau. So ni yn gwneud 2 rhestr. Y rhestr cynta efo popeth sydd rhaid ilw I chi gael fel par priodasol yn eich priodas arbennig chi. Ac yr ail rhestr wedyn, rhestr byrach, siŵr o fod, yn rhestru popeth yr hoffech chi I gael tasach chi'n gallu fforddio fo. Fel yna, fyddwch chi yn rili mwynhau'r broses o cynllunio'ch priodas lot mwy. Tip rhif 3, cyfathrebu. Falle bod hwn hefyd yn swnio yn amlwg iawn, ond mae'r rhaid pwysleisio pa mor bwysig ydy hwn. Os newch chi gyfathrebu efo pobl sydd yn cyfrannu yn ariannol tuag at eich priodas chi reit ar y dechrau, bydd pawb yn gwybod lle maen nhw'n sefyll a bydd o ddim yn awkward o gwbl wedyn. Hefyd, enghraifft arall wedyn ydy, os oes gennych chi ddisgwyliadau penodol o'ch morynion chi, dywedwch wrthyn nhw. Ac wrth wneud hynny, bydd pawb yn gwybod lle maen nhw'n sefyll. Gobeithio bod y 3 tip yna wedi eich helpu chi I roi chi ar ben ffordd, ond cofiwch y peth pwysica un ydy just mwynhewch y cyfnod yma.